merek AC Top, tombol-tombolnya on off, defrost, setting kunci, tombol enter masalah, tombol naik turun suhu. Kita nyalakan. Ini ada dua kolom. Kolom paling kiri ini adalah evaporator utama. Ada dua angka, atas sama bawah. Yang atas suhu settingan, yang bawah suhu box. Nah, ini evap yang paling belakang atau paling samping belakang. Ini settingan, ini suhu boxnya. Kalau mau nyeting, tinggal pencet set. Diminta berapa? Contoh main 7, kunci lagi. Nah, kalau mau nyeting yang samping, tinggal setting aja berapa, kunci. Nah, ini suhu boxnya. Ya, suhu boxnya sekarang adalah plus 30, settingannya main 7 yang utama. Nah, kalau mau lihat, kalau defrost ada sumbatan, ini ada tulisan cool akan berubah jadi def. Ya, kalau balik sudah cair semua akan balik ke cool lagi. Ini defrostnya otomatis. Kalau ngecek masalah, lihat set panah atas bersama. Akan muncul present error, mulai enter masalah di enter. Kalau nongol kode masalah ada masalah, kalau dipencet nggak ada kodenya berarti aman. Kita lihat, cari tulisan exit. Nah, baru kita enter. Nah, ini untuk operasional AC Top.